phansi ngoba unguThixo wakho noma ngakunikanga. UThixo unguThixo wakho engakwenzela ngapha ngoba ukuphefumula okwakho ukuze ube khona ubekho ngapha. Kufana nomuntu ongumzali emntaneni, umntana wami ungowami ngingumzali wakhe ndingamenzela ngakho. Ngingumzali wakhe kungekho nto endimnike yona. Loo nto ngeke akwazi ukuyitshintsha kuba kungekho nto endimenzela yona. Andingomzali ngenxa yezinto, ndingumzali ngokumzali. So uThixo unguThixo ngobuThixo bakhe. Thina siyindalo yakhe, sinyanzelekile ukumkhonza uThixo, hayi phezu kwezinto azenzileyo, simkhonza phezu kokusidala kwakhe. So insindiso ke asingini kuba sithe saphakamisa isandla simvuma uYesu wakhulula thina kwizidingo zethu. No, singqina uYesu ngokuba esenzele inceba yokuba athe nguThixo kodwa sizibhaqe simamkele thina simamkele abe ngaphakathi kwethu. Sibulela lento yokuba uThixo athi abantu besanda mayinile bebona imeko zethu zangaphandle, bathi abantu bengasijongelanga ntweni, wathi yena ephakeme njalo enguThixo wasithoba weza kwizinto ezifana nathi waveza uthando lwakhe. Uthi uPawulos sayibhale eBathalaseRoma uthi ningama-athala ngekhetha elimiswe nguThixo wabafela abantu bakhe, wafela bangahloneli Thixo. Uyabona uba usingafanelekanga. Lithi iBhayibheli sisengama-athala. So asingqini ngoba kukhona into esiyifumeleyo. Sisingqiniswa ububele esenzele uThixo. Ukuthi uThixo ukwabantu othixo ubabheke emhlabeni uThixo bebemfanele uThixo ababantu kodwa bangabi nayo uThixo. Ukwabantu othixo ubabheke emhlabeni nemizi yabo uthi lo umzi kufanele uba kuphila uThixo kwekhaya ngendlela abenzelwe ngayo. Asiboni imoto abahamba ngazo namakhaya abo nemali ababhongoza ngayo, siye sicingele uba bekumele uba abantu ngabona abantu bakhonza uThixo abo. Kodwa ilishwa libele lokuba bangabi naye kwayilo Thixo futhi bangamkhathaleli kwayilo Thixo kakade. So ukukhonza kwethu Yesu it's a privilege bazalwane, yinhlahla yona nto efanele uba ndingabi naso isizathu sokungamboni nangolungu Yesu. Le ntokazi yathi yakudibana noYesu yabaleka yangena esihlabeni futhi ayagoduka nogoduka beva ngaye abakowayo imemeza esitratweni isithi zani libona umuntu olixelela izinto endake nazenza. Ungasuthi sisideke esi ngoba khonto apha ongabaleka mnandelwe ukuphoxa. Xa ufunda la ncwadi fana nomuntu waphoxekayo ngokuba lo muntu wamxelela impilo yakhe ayiphilayo. Nomuntu angawathanda kangakanani amadoda okanye amantombazane kodwa akathandi kwaziwa into unamantombazane amangakana, akathandi kwaziwa unamadoda amangakana. Akekho umuntu othanda ukuveza uba wonakele kangakanani. Noma umuntu kuthiwa uyenza kangakanani into yokudlizola, wenza kangakanani kodwa akathandi exposure. Ngoba apha imdawu nemoli wakhe uyayazi into eliyenzayo ayifanelekanga kwenziwa ngumuntu ngolihlobo. But le ntombazane yema yona yabhongozela umxelela, ivuyela nje ukwaziwa ngaphakathi nangaphandle. Futhi into eninzi yamaSamariya alodolophu yakholwa kuYesu, yavuka intetho yalo yakufa
yakuva intetho yalo mfana. Ufunda iBhayibheli abesemoyeni. Ndiyaza ungena emoyeni. Anisa lase. Ifuthe lentshumayelo seliqalile lihamba nawe mfana. Into eninzi yamaSamariya alojolo yakholwa kuYesu. Yakuva intetho yalo. Ndifuna ingene igcwale kuwe into ethi yinhlahla yokukholwa uYesu. Lelo mkholwa uYesu yinhlahla. Ndithe kuzo abantu bababhekelisa ukukholwa nabodwa. Ba umuntu akholwa umuntu unokholwa uYesu. Abantu babhekelisa ukuthemba nabona kunokuthemba isipho esasiphiwa uThixo. Abantu babhekelisa ukuyidela into uThixo abanike yona engabenza bakhululeke. Abantu babhekelisa ukuyishiya eyona nto ebaphethele ubomi ngokuba uYesu sisipho esathi abantu abaninzi ngokwe-Old Testament ukukhonza uThixo bekubiza kakhulu ngoba xa ufuna ukukholelwa isono bekufuneka ubambe esibayeni sakho uyohlaba imfu uchithe igazi kubhatale wena ubunankomo ufuneka uyeqe ihove ukwenzela ungalali unesono kodwa uThixo ubona kubuhle ukuba khuphe kuye ngaphakathi akhuphe imfana engunyana wakhe ukuze isuse isono sehlabathi. Ngoba lowo nalowo akahleki xa efuna ukuphunyuka esonweni ngoba khona imfana ekhutshwe nguThixo ukuze ikhulule abantu esonweni zabo. Abantu bayayidela imfana bancama ukubhatala izimali ezinkulu bekhangela abaprofethi beyobhatala imali khona befuna ukukhanyiselwa kwizinto zabo kodwa uThixo ukhupha ikhanyiso lehlabathi athi uYesu ukhanyiswe lolo hlabathi. Ihlabathi ukuze lihambe kukhanyeni lidinga uYesu obebe abantu bayasiya lento ya-free abantu njengoba kuzovala unyaka nje bazawusuka phezulu babheke eGauteng into abayiyelayo bayokhangela umprofethi ozokwenza ukhanye ebomini babo. Kukhona ukukhanya okungahanjelwayo, kukhona ukukhanya. Glory to Jesus. Yes. Kuvuleka kwempilo yakho. Yazi Yesu. Ukholwe kuYesu. Ngiyela ngicela le kholo ngisabenza bomama nje abehlabeni ukha babakhangela umuntu badela isipho. uYesu kufuneka umazi ba yigift sisipho sikaThixo for ukukhulula lonke ihlabathi. So kwaba abantu abakhona beSouth Africa abayi-55 million, they are few abakholelwa kunyana kaThixo. Abantu abaninzi xa ufika kwaZulu kulandela indoda yakwaShembe phaya amadoda kwaShembe akufa libe kade ikhokhela ehlukana phakathi alwa ngobukhosi bakwaShembe. Omnye uShembe wabheka ngapha nomnye wabheka ngapha kwayiwe ezinkundleni zamanjala literal kodwa kukho abalandeli bakaShembe ebebesime ezinkundleni zamanjala. Siyayibonga inkosi yamakhosi ukuthi yona yame enkundleni kwaPhilato yakhwenyela ukufa yaya konkhotha yafa ngoba kakade yahlisela ukufa. Ayikho akakho ukukholwa kuYesu inhlalo. So asinasizathu basithi day by day ngoba ndinakuhle etafuleni ndinento yokuthi ubuYesu ndimamkele noba ndinamali ndinento yokuthi uYesu ndimamkele ubomi ayisosonke
uboma ikophangela kodwa wazana noKristu. Uyeba ukuba lokhalembi ikhale uzama kwela khaya kanti nje ukhale baphansi bona bakhale kumka bakhalela kwayilandlwana yakho ngoba umzi mkhulu kodwa ukonwaba kukho. Ukuba noba bona behamba ngemoto uphinde babonwabile emhlabeni uthi kawuva ukuthi abanemali uphinde bathixo unoma kwela khaya kuluvulo lodwa kanti akovuyo akokuphumla. Soba sala ukuba noKristu le nto asiyathola ukusindiswa yathola uKristu mlanje yazange benasathu esakungabi na confidence soba ingene esixekweni imeko kwayo kwindawo eyaziwa kuyo eyonakele kuyo yema ngokwayo futhi yakuva intetho yalomfazi ethi undikhalele zonke izinto endakhandazenza ngoba izinto ezenzakalisa umphefumulo womuntu zizinto azenzileyo. Yabona izinto ezenziwe nguwe zingumkhonto nzima. Umphefumulo womuntu ulinyazwa zizinto azenziwe ngabantu. Umphefumulo wakho ulinyazwa zizinto ozenzileyo. Yabona izinto ozenzileyo ezimbi uzenzile wena. Awukwazi ukuqhabalaka ngazo. Wawuthetha ngazo uyazigcina ngaphakathi. Yiyo lento sikuhlayo sikubulale sibe into enzima. Kodwa into yenziwe ngumuntu wambalisela umuntu ubani uMoses. Xa uyithetha into ushiya kuphila ngaphakathi. Into eyingozi kwizinto esizenzileyo. Into embi oyenzileyo iyakuthanda ukuvalelwa ngaphakathi ukuze ikwesele. So uYesu kule ntokazi wafika wathetha into ibikade ingathethwa ngabantu ngoba ibisiya kubathandazela bayixele uba ubulawa kubani wena ubulawa kubani. Zange kubekho umuntu owake waxela into exelwe nguYesu ikixelelwe le ntokazi ngezenzo zayo ngoba ukuphila kwale ntokazi bekungekho ekwenziweni zizinto azenziwe ibikwizinto ezenze ngokwayo ngoba izinto esizenze ngokwethu kunzima ukuphucuka kwezo zinto. Izizo ezibenza umuntu angalala abantu belele zizo ezibenza abantu bangakwazi ukulala zizenzo abazenzileyo. Zizo umuntu akathatha isibindi athatha intamo ayibophe ngokwakhe athi wasifaka umqala ngokwakhe ezibulala. Akekho umuntu akwazi ukulalela izinto ezenziwe ngabantu. Endizibulalela ngoba kudala benithakade ndiyazibulala. Uziqina umuntu ngezenzo zakhe. Jesus. Umuntu uthenga ipilisi letaki umuntu engathengiswa into ayenziwe ngabantu ethengiswa sisenzo sakhe engasakwazi ukumelana nezinto azenzileyo. Benathi yena kayithetha kunokuba ndibhekane nelihlazo kungcono ndingabikho. Ayikho into eyake yambulala umuntu wathatha intambo wazibulala ngento ayenziwe ngumuntu. Futhi ayikho into umuntu okuthenga ipilisi letaki eyothengela uba unonile kuba kodwa zonke izinto ezithatha abantu zababeka ethuneni bathatha imbumbulu umuntu wayihlaba kuye idibene nezenzo zakhe asibalekayo ecingeni uzawusinda xa ifile. Kanti solution ayikho kusibulala. Solution kukuba umuntu avume ukukholwa kwinyama kaThixo. Asawukholwa kwinyama kaThixo uyazikela izenzo zakho kwinyama kaThixo. Asuse umthwalo ngoba siyaqindezela
izenzo zakho. Ungazuthi ukhona abathakathi abakubulala kade ubulawa zizinto zenzileyo. Funda sithandaza verse 42. Verse 42. Bazabathi kumfazi lowo asisakholwa ngempela ke uYesu athi kufika kwabo bamqenga basicela uhlale nathi. Mamela nkozama lento yokungqina ndifuna uziqaphele nje usenziswa uyaphambile nokuyemva. Bandifuna ukuxela lento yokungqina yenziwa ukuba uyaqhubeka. Bakholwa kuxelwa ngumfazi babe sebefuna uThixo bamcela bathi Nkosi ukuthi abesuka baya kuYesu bafika bamcela bathi Nkosi hlala nathi only just for 2 days. Bahlala nawo kulo ngexesha behleli naye beva uYesu ebafundisa baphinde bakholwa. Baqaka bebephinda bekholwa bekudakumini landithi baphinde bakholwa kanti ukholo lwabo lamuva forward. Labeka phambili baqala baba nobufakazi andithi intombazane benofakazi baqala bebenobungqina intombazane ingqine kubo ngoba ihlangene noYesu kuqala yayingqineka bona batsalwa ubungqina bentombazane bakholwa nabo kuYesu. Then ukholwa kwabo kuYesu nento yokholwa yabenza abafuna uYesu baba nesibindi sokufuna uYesu. Na uma sebemfumene uYesu bamthenga bahlala nathi ngoba ikholwa ukuze liqhubeke lingqina ukusehleli naye Yesu usekhona. The more behleli noYesu baqala bathi andiba bathatha le ntombazane basebengqina kule ntombazane bathi intombi asisakholwa. That is a testimony. Asisakholwa ngoba sive ngawe ngoku. Bathi nathi sisibone siyakholwa ukuba lo nguMesiya. Sisize apha sitsalwa bobakho ukuthi sisibonele le nto uyithetha. That means uma abantu bekhonza uThixo beqhubeka behleli naye unezinto azithethayo ezibenza abantu baloko benolakasele lokungqinelana. uYesu le ntombazane uhlangene nayo yakholwa kuYesu yemka yaya kwabangakholwa yafike yangena abangakholwa ebakholwa ayilandela. The more beyilandela bafika nabo kuYesu bathi Yesu hlala nathi. Wahlala nabo uYesu waqhubeka uYesu izinto ebezithetha kwintombazane wasithetha bekho na ukholo lwabo lwakhula. Bajika bathi jonga ntombazane ngoba funeka beyilungisile lo uba ngoku le ntombazane ingacingeli intoba basakholwa njengokholo lokuqala ngoba bekho ngoba beve ngayo. Bathi kule ntombazane jonga ntombi nathi ngokwethu asisakholwa ngoku siqele le nto ithethileyo siyifumene. Oh madoda le nto ifumeneyo nathi sesiyitholile thina asisakho. Ukholo lwethu is not based kwi-testimony yakho but our faith is based kwi-swear ubulifile nathi silifile. Na asisahambi ngesomi asisahambi ngomthetha kwakho siqalele kasisuka ngoba siyakholwa kule nto ithethayo nathi siyakholwa kule ndoda oyishumayeleyo. Bathi babefika kule ndoda zatshintsha itestimony yabo wabonakalisa ukukhula nokumuva kwabo i-growth yabo spiritually. Uma abantu abemangana welile bayakhula ekhonzeni wabo. Bathi bengathunyana intombazane bathi jonga intombazane bathi phambi kwaYesu jonga intombazane asikholwa thina ngoba sive ngawo. Yabo siyabulala obufika sihlale ezonweni zethu wafakaza sefa ngawe senalisa itestimony yakho ngoba siyakwazi intubo yiyo sakulandela sikwazi utholile sifikile kule ntubo sibizele yazi le nto le ntombazane wenzela uba malosikhala
sasigama kaYesu. Ifaith yakho mayingaminda wena. Asisakholwa ngoba sifile. Kawufunda isitwa sesitsho verse 42 yethu. Sizothandaza.